Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulang Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru enggau RTC menyadi au ba Cherita Kepulang Borneo kitai tauka ni ni cherita amat ke dikirum bala peninga ngagai aku. Nya alai aku enggai nyadi enda nusi menyadi laban utai tu endang sigi amat nyadi ba pengidup sida iya, ba pengingat sida ketuai ke nusi ngagai sida iya lalu asuh sida dep bekunsi ka aku ba channel tu menyadi. Terima kasih ngagai bala kita ke selalu ke selalu ngirum cherita ngagai aku ngambi ku ulih dep bekunsi ke enggau orang mayuh. Nyadi cherita ke sekali tu menyadi dikirum ke indai ngian ari Bintulu. Nya alai, tat kait amat asai ati ku menyadi ka macha tu ngagai kita tentang sumpah ular nabau tujuh peturun ba tubuh orang ke ngereja pengawa tu menyadi. Nya alai aku minta ampun enti bisi pengurang penimpang lebuh maya aku kenusi cherita tu nitih ke ditulis orang ke ngirum ngagai aku ba WhatsApp. Nya alai menyadi aram kita ninga cherita tu ke bendar iya baka ni enda sumpah ular nabau tu. Cherita tu nyadi dalam urung taun lima puluhan nyu ka datai ke enam puluhan menyadi ba tubuh orang ke ngereja pengawa tu deh. Nyadi maya nya orang ka bumai lalu nasau mega nyentuk sida nebas nebang palan ke patut endur bumai. Endur nya tadi ukai enda kala dep umai menyadi kala dep umai. Tiga taun ke udah lalu, sida tu sebilik kala udah bumai ba entang nya. Nya alai nya dipilih baru. Nya alai menyadi reti nya tadi pun kayu dia empai tentu tak besai nadai penanggul. Tang kayu ke besai-besai ke dulu agi udah ditumbangka agi bebatang amat ngira peda menyadi. Bekau ke lama suba laban bisi siti kayu besai aaa. Ba nya meh cherita iya menyadi lagi kitai ninga. Nyadi pagi nya sepengudah sida ke miring ngereja semua utai dia da sida lalu mupuk menyadi deka nebas nasau dulu pengawa. Nyadi pengawa orang munya sigi beambi-ambi nya alai cherita tu ke bisi ditusi ari mulut ke mulut nyadi nyentuk ke serak tubuh orang ke ngewasap ngagai aku cherita tu. Laban niang ini sida suba enggau orang lebuh ke nasau ngereja pengawa. Nya alai menyadi nyuk ujung-ujung datai ba babas siti. Dia da laki tu tadi madah ngagai bini iya nya ke empu tanah nya. Enda ibuh kia ke wai la ka. Enda meda deh kayu nyengkar besai amat. Pia ko jaku. Enda pia enggai meh nya nyadi. Ditunu suba enda ga empa api ba entang nya. Sigi amat menyadi nya bebala mayuh. Berati ka endur nya dia. Sigi babas agi ari ke endur ke bukai. Ketambah mega bisi batang nyengkar panjai amat besai mega batang nya menyadi umbas iya. Tenda besambung berap enti iya tubuh tiga merap batang kayu kayu nya. Alit ati sida berati menyadi apai tuai tu ulih nebang kayu ke mesai nya kelia. Tiga taun ke udah lalu. Tang batang kayu nya nadai enda repuk. Nya. Nyadi ke peda sida tadi ba ujung mua sepiak tu nyadi ukai ujung mua pun nyin. Nya alai lebuh orang ke ngetu tengah hari makai deh dia da bini tadi lalu madah. Aku kin ke dulu ai ngagai endur nyin pia deh ko jaku enda meh nemu nama utai ke dambi kin ke. Baik ke nadai tenya nyadi baik ke cherita angai ke nadai ke cherita deh. Ga nya ga amat nyadi ukai ke gaga da tempa cherita tu. Baik nasit ajih ke ka kia ke. Lebuh dindai tuai orang tu tadi ka ngelawa endur nya engka nya ka enda nemu nama utai belah tanah ka bira kitai enda nemu nama nyadi au nyuk babas kin mega nganjung diri. Huh. Lebuh ai ke datai ba ujung kayu pun kayu nya kedin ne menyadi. Nya mia meda besai amat utai belikau dalam lubang kayu nya. Nyadi ukir utai nya tentu dipelaba ke segi sawa menyadi. Tang enda nemu ni mesai enda nemu nya ke begulung tauka enda. Oh deh belanda deh indai tuai tu tadi mulai ke diri empu ngagai orang ke benung makai tengah hari. Nyo. Nyuka luput ko anak gamal ke belanda menyadi ke ditusi sida iya. Ketegal ke udah tepeda ke utai ke nyu begenarau ukir. Nya melebuh ke datai delangkau dia lalu bepadah. Wai. Nyelai amat bisi utai ba lubang kayu ke dipadah ke nya. Pia dek jaku, eh nama utai ke nyelai nadai utai ke bangat te nyelai nya. Eh bisi wai bisi, pia ko jaku. Begenarau utai buku ukir. Din dalam lubang kayu ke panjai nya kena tunu enda angus empa api. Pia dek ko jaku. Ninga munyi nya ada begau orang menyadi. Nyadi sida ke indu enggai semak. Betul-betul ga mega maya nya laki tu tadi bisi mai senapang. Lalu nyau laki tu mupuk berani amat. Bisi mega dua tiga iku orang laki ke bukai nguji enggau menyadi meda merati ke semua utai. Datai ba lubang kayu nya, nya maya merati ke menyadi besai amat ular sawa pia ku jaku. Dek sema ke sida menyadi amat enda mit ari giling tikai idas nyuka dek sema ke nyumsai tong gis. Amat besai pama mesai nya menyadi aaa. Nya mah bela betagang sida anang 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 ngachau anang anu nya. Pia ko orang lelaki keda nya madah ngagai apai tuai nya enda ngasuh nimbak. Ii, kitai ke ka bumai ditu. Ila enda enda kitai ngadang ne gasak ke iya ti kitai enda dulu ngachau iya mun bunuh dulu pia ko jaku. Nyu nadai bantah orang bukai menyadi laban iya ke empu tanah ne. Nyu nyu lembut mega penemu orang bukai. Nya metadat temegum mega munyi menyadi ditimbak iya. Agi ke dua tiga kali nimbak nadai entung kebut utai nya menyadi laban nya agi kena tubuh. Enda chukup pia ko jaku ngambi baru setrum kelangkau. Nya baru timbak ke tujuh kali pala menyadi besai amat ular nya. Nya baru parai. Nya alai. Ditarit, depansut ke ular nya menyadi. Nya alai lalu dibelah mega perut. Nya bala sida beratika enggau anak-anak mega mati ke dalam perut ular nya. Lebuh sida beratika iku ular nya penyelai menyadi enda sebaka enggau iku ular sawa. Nya udah beratika amat sepengudah ular nya ke ditarit ari batang kayu nya. Nadai ga sida madah ka pemanjai menyadi tang panjai kayu nya kenu ku orang. Ha. Nya alai dalam mimpi apai tuai nya tadi malam nya menyadi derara orang iya, danu orang. Ooh bini aku ke dibunuh dianu pia ku jaku. Tesat bini aku nya alai belalai ba lubang nya. Lapa deh munuh bini aku enda pegi ga iya nadai ngachau kita. Amat menya tanah di amat menya menua di. Tang nya jalai kami sigi tendur kami turun belama lama. Udah parai meh bini enggau anak aku deka ke di. Ngampun di nadai meh diguna. Enti di enda ngampun ka agi meh di mati jampat. Ku bisa enda sumpah nya menyadi. Lalu orang ke bejaku madah ke diri empu nabau. Nemu nya nama iya nabau tauka iya ular nabau kitai enda nemu. Tang nabau disebut. Kena dei nyaut semua utai tu tujuh peturun dei sigi enggai aku meda. Pia ku utai nya bejaku enggau iya dalam mimpi. Nya meh utai nya tadi lalu ditusi menyadi lebuh sida ke ngayan ke rengka. Deka nyukul deka ngampun ngagai endur nya. Kenu ku orang agi bedau mega tajau kena ngampun bantang nya menyadi. Tang diatu nadai mega kitai nemu. Nadai ulih. Dua iku anak apai tuai tu sama-sama enda berapa lebuh ada ke dunya menyadi. Nya alai ulih luchuk pengidup degasak ku utai ke nya sumpah tujuh peturun nya menyadi. Nya alai aku minta ampun enti bisi kurang enti bisi lebih mega utai ke nya ditu laban aku endang nitih ke utai ke patut. Ke sebut ke dicherita ke aku ngagai bala kita menyadi au ukai enggai ti sema ke timpang ti sema ke bisi kurang. Nya mah kenu ku orang ke tuai. Enti kitai ngereja utai nya enti orang udah ngerara anang ngereja iya. Enti nadai orang enggau kitai enti orang enda ngerara engka ga nya enda ngawa enda menyadi. Tang kitai meda utai ke nyelai iya lapa kitai ke nyau majak ke ne. Ular nya temu segi tebesai. Em. Enda meh bejaku meh nya. Nya alai anang ngemajak ke penemu kitai ti orang bisi ngerara kitai ngereja semua utai dalam pengawa. Nya meh tangkan ajar ari cherita tu menyadi ke amat nyadi ba pengidup orang ke beserimbai pendiau enggau cherita tu menyadi. Au. Nya alai aku RTC minta ampun. Ngagai bala bukai enti bisi utai tu endang nyamai ke ati kita tang tu cherita ke dikirum bala dipekunsi ke aku endur menua nama orang endang enda disebut aku menyadi au nya alai enggau tu mupuk dulu aku terima kasih menyadi.